Өтөкөнүн күндүкөрөтчүлөр бүгүн Карамелегер Өбүгесетимен Народ эмчиттерин ассоциациятын салыячытыгар одун элени горумна курсунах келен алырабыт. Өтөкөнүн элени горумна. Өтөкөнүн. Бүгүнкү кесетибит болууга дүмүр тугунан. Магнайкы вопрос бут элени горумна дүмүр солтата ден тугуй. Өтөкөнүн дүмүр ден былыр даганы быйыл даганы буттун. Улахан жон олу бетер оюттар удагаттар бу эйгеге таксар миннер миңелере ден былыр былыр гаттантан беге өбүгөлөр бит калытан ийит мал миннер миңе ден аттылар те дүңүрү бу табары бийлер гит курдук беге бу ортодойдуга бээ битере булбатакпыт манна бегине теңе баалар көстүбөт эйге ол эйгеге сүдү көстүбөт күстер бит бу оюун удаган дүңүрүнөн таксан үлөлиригер кени тыла өһө кени көрдөхүүтэ тиеригер онотто бул үйө каттыгас калганарга таксаргер ата дебит курдук болор булади дүңүрдөн элене корумна дүңүрү оңорор кии эйкенинен этилен келер диен жиннаакту дүңүр Дените баштыкы ыйтыкка эппитим курдук мээне ток мал болбатак. Анан ону оңоруктак кии эмне эйгенинен этилен келерети сарбак болбат. Колубура бихи бу өбүгө сетиме Народ эмчиттерин ассоциациятын көз бас кийибит салаячыбыт. Одун айылкан болуожу бола билигин бул онтан таксаыл болду тине кихиттер оңорбута бээбитигер тыылдан кабылдан силиктере сетен турбут жомут ихиттерин. Бартын бээте ыйыннан кердиннен этитиннен оңортолур анан оттон мээне кии багарда даганы оңорбот мала тууну оңорорго даганы хүрдээх ити махын булуутуттан сагалаан ылыытыттан сагалаан кайдак даганы кии ылбытчу оңорбот мала холобуры бусаас мен махыңа жаммын дүңүр атылыларын көрбүтүм э ону манык тем вопрос таакпын эти махыңа атылынар дүңүр она аналлах кии оңорор дүңүрүттөн тоокатыннагы буларга кемне оюуннар удагаттар дүңүрдөн элдер бите болуа белигин ите ыйыппытын курдук махыңарга дүңүрдөр ийиттер туралдарын кии көрөр ону таханан оттон жоммут сергебит сорокторбут ити атын омуктарга баран уйылдан үөрүнөн келен баран ийит тутан келбиттер баалар билигин интернет сетимер итиннеге үгөһү көрөбүт итинне тохогулаан этиэмете бу дүңүр икке арастахти итчилээх дүңүрден бар онна куранах дүңүрден бар бу туоктар ийден колобур ара туок атыннаактар идирээк буллакка итчилээх дүңүрүнден этитиннен бу кии оюун удаган болуктаах кии эттетиитин аахан ологун суолун булан де этитиннен оңорор киитигер этеллер бу үүнөн турар махын туок тирийте канык сүөһү сылгы тирийте болуктаагын ол барда ыйыннан кердиннен келер онотто анаан биле оңорор киитинеме этеллер дүңүр маха үүнөн турар болуктаак итчилээх дүңүр маха олу бетер холобур оңорор кии сиэр туом оңорон итинне хүрдээх улакан эмне сиэрдээх туомнаах ол туомун оңорон көрдөһөн ааттахан де махы үннерен туран ылар дүңүр махан теппитим курдук оннук же тириите эмне ананан келбит сылгы сүөһү тириите булуктаак ити чилээх дүңүрден болор онтон куранах дүңүрден тугуй куранах дүңүрүнден бу борустой каптаһын болбут мастан оңолубут дүңүр болор тон көрөөктөн кере дебикерли нахачой кихире ылан аяннатыа курдук дүңүрдерин магаыңа туралдарын эмне көрөн ахарбытым аасбытта ол гынан баран туок ти куранак дүңүр тыыгын бу иннигер эре олурор кии истер кыктаах ол аата бу дүңүрүнөн бу удаганду оюунду үлөлиибин бир буланы куранык дүңүрүнөн кини хаңатын эйгеге кыйын истебеттер
кенеханата кенетыга уха эйгера тилбет. Бу маннара жерехинегер. Сынага клубка оннурга бу залга олорор. Көрөчүлөр эрестектерин сеп. Онтон итчилер дүмүрүн тыга бу ортодойду эйгетигер. Үрдүк менен калдамытыгер. Алларамдан болдун күчтектер кенере холор тестере кая багарар тиер. Көрдөхүлөрүн көстүбөт сүдү күчтер бит ылнар кыктах болалдар. Он не тихий так под дюнгеру касса станту только хэби. Эми катылы матуэти сэти мне белгин эдер бағайы кыргыттар дюнгерден немден олар-олдарын хальбэх. Утуен турбут барта удаган, оен турбут барта ойун болар кемекелле бұхалақ, гынан барын ете. Хүрдек кутталлақ. Бағар бұт кей барта ойун удаган болбат. Бұл улахан эттетинен, эттетине ахан. Олох тургутуларын, оксуларын толуйбут кехе, этинникке тиер. Эркехе оттон, үрдік мене халданы ота ден болар. Эркехене селеге сетте даған оттон эйгеннен ихете туттараллар. Онтон бұ кыргыттар, жақталлар, дегенен төрүр, ухур, састыра бүттігіне бидде ихете тутуқтақтыр. Жақтар, табу, бір кирдақ ден болар, айылқаннан олихин ырастанар ден болар. Ол ырастанара бүттігіне төрүр саға астығына бірді дүңір тұтуқтақ. Әрде үтібіліген тейдер бағай кіргіттар тұтан барын ғыджалар. Әсет өгірі тәбін өтті бұ ит мені кеге ұлладығыны оқсы бат, оңя бат мала. Оның әте ұлақын ең бір аңила қаралақ ден. Бағардым дағына ол өтіен тұра тұдаған болабын ден бұл батық әпті. Оның үтіне ұлттан еннекетін әдір жүнгі әтейметі. Атын ұмық жүнгір ұхыылдан барын ет тұтан келдім дергетін арай тоқты тұргыт болыр, талы ғынан ғынан барын әте әтілдек тақтылар әтілдәлдір. Бұлыр-бұлыр ғаттан бігеге өбігелер бит ол қайады ұмыққы барын өремет әктері болу, көк қарақты әктерге барын ұхыылдан келбет әктері болу. Бігеге сәббет дөйдіпі түті өтшілері, сүді көстіпет күстер біт, бәйлері ұхыян тағар алдыр. Сақа ойуттыру дағаттыры ден бұл сүрдіғақ, күстіғақ, жон кей аталатын сатыр, кей қайбатын көйір. Айылқаттан сүді күстіғақ жон болалдыр. Ол сол тата білігін сүтен қалды. Әдер бағай кіргіттер бұтты ұқтағаны де, ет тұтан барын одаған мүнден отты бұл. Бұлыр да балылар ашарлатанлар ден. Хоқтар ботақ бұл балылар олғынан барын. Білген дағына ол чәрчетінен әметтінің бар болуқ тақтырын күрді бұл. Бар болуқ тақтырынан балылары болуғынан барын. Бігі сақалар білген итәғалбет арайы ұхықтан. Сақа омыға. Бәбет күқпытын ұлан әрәркен метігер ете. Ихет солтатын қайдары сөтер бәкке біт ұбастан. Чөй бәтігін жәйдер бұл болдар ден. Атын ұмыққа барын өрінен әбігелер кетін қомаппаққа. Джин кыгы манна бәбіт есір бітігер, бәбіт жомутығыр ұхыылдан ұхығыннарар бұп болар, бұдан тахарылақ, қықтақ бұлытлер тұтын. Бігі қада балылар ұхыян тахарар, үрдәй қалбақ ұхыяннар балылар. Тоғыл орғы өрінмәп бітігден. Әпті. Тоға қанды қара атын ұмықтарға баран өрінер кем келлейден етіне. Ити вопрохи билигин биги беби жомут. Бардах жомут. Белерер белере ыйтык бернектерин ада. Кемекел. Биги тагал бит хүрдах дирин күстэх. Итагал гетин бегтер хугуннарын. Чөй байтык сакалы. Сака болан сандарынде. Бар жомар багыр эмете. Сас кылы саяга сананы, ылламырыны. Жолу соргун. Үйөрү көтү үптеллех. Жол соргар гыстахар хеджинде. Әліне көрімна үйтіктір бұдығы құрда бүккір барға мақтал. Манан бері біт түміктінер. Көрі әтшілер бітігер бағары әті біт сұқабыт итағален бәғатігер ұғығынларан чеген чөпдік тұрғы.